Nos tin nos prome mercado di estudio y profesion cu nos ta organisando conhuntamente cu IPA y Universidad di Aruba, unda cu nos a invita diferente young professionals pa bin conta un tiki di nan experiencia, di nan estudio cu nan a haci y di e profesion cu nan ta eherciendo na e momento aki, pa duna nos alumnonan mas informacion pa nan por sigui despues den futuro. Nos a invita, nos a pasa e mavo schoolnan di pariba, invita nan examenkandidatonan tambe pa join nos. Nos tin hopi alumno di pariba di e mavo schoolnan cu despues ta dicidi pa sigui eigenlijk nan havo traject cerca nos. Dus nos a pasa e mavo schoolnan tambe, invita tur nan examenkandidatonan tambe pa nan tambe por haya informacion. Awendia tin hopi informacion available pa e hobennan, pero mi ta kere mas bien e ta mas miho pa nan por tende for di un hende for di e veld mes cu ta eherciendo e profesion, cu a haci e estudio y laga nan conta nan ervaring daarover. Nos a focus mas riba e havo 3 nan cu lo kies profiel e aña aki. Nos candidatonan di havo 3 na fin di e schooljaar aki nan mester kies nan profiel, cual nos ta yama manera e vakkenpakket. Dus nan vaknan cu nan lo sigui cune pa examenklas. Daarnaast nos tin nos tur nos voorexamenklasnan tambe y nos examenkandidatonan cu despues kisas lo kies pa sigui un estudio, sea na Aruba mes of den exterior. Y nos tin voorexamenklasnan tambe cu ta bezig ta buscando un tiki informacion kico nan lo kier haci den futuro. Dus e ta pa yuda nan tur eigenlijk, pa guia nan. Nos a invita e chikitinnan tambe, nos CB-eentjesnan, pa motiva nan tambe un tiki mas. Kisas si nan haya informacion y nan haya sa ki profesion nan kier bay eherce den futuro, nan ta willing pa traha un tiki mas duro pa logra esaki. Mañan dia 16 djaweps, dus 6:30 pa 8:30, ta bay tin dos sesion, tin dos ronda di sesion, dus esey ta pa e alumnonan cu ainda ta dudando, kisas nan kier maak mee dos sesion. Dus e prome ronda, 6:30 pa 7:15, tin un pauze chikito tussendoor y despues nan por bay e di dos sesion.